Assalamu alaikum. Añárar zedún Rohingyar baf bái ókkol asé, beggúnore mor torfóttu beci cúkuriya asé. Tó aijja añí de asé live ot aiccí de beci critical issue, añárar Rohingyar mazé ehón de asé leadership crisis soler de. So leadership crisis ibáre añára zodi ki fill up gorí no faille, añára ibáre lagedde time ot mazé zodi ki añára ibáre tuwai no fair, ar tuwai dóri no fair, ene hoddé digile añára mani de asé mair forim de. Te añí mani hon tará leader ói fare, manúic ibá hon no. Etarattu ki asé apmai lage, ki ta guru? Tó bout maincé endilla tún tok gorédde, hóde degree táa foribó, endilla experience táa foribó, political experience táa foribó, political mani de asé activism experience táa foribó, ar de asé English language zana foribó, Arabic language zana foribó, Urdu language zana foribó, Bangali language zana foribó, Persian language zana foribó, Malay language zana, sádi sádi api. Bout dhoilla mani de asé ingaye ókkol añárar baf báinde hoódde fúno mor. Tó mor de asé analyze, mani on the leader. Council te yo ye, ye tui ingaye ki lage re hoddé digile? English o no lage ze, degree o no lage ze, fujo no lage ze. Leader, koumore lead goríbolla lage de yián ki hoddé digile? Manúic ibáttu insáf táa foribó ze. Insáf ki táa foribó ze? Hoile cúdu manúic ibáttu insáf táa foribó ze. Manúic ibáttu hók táa foribó ze. Manúic ibáttu ki táa foribó ze? Ibáttu hók ola manúic ówa foribó ze. Ar manúic ibá koumolla lage de yiánore, lage de time ot mazé, accímmi, mani koumor hamore zaiyóre kurbani di, buijjó né? Zane male diyóre, kurbani diyóre koumor ham gorí di fare de, endilla manúic ówa foribó. Ki ze? Annin na ke, sónlottu. Aijja aijjare sónlot gorí fare. Ibar koumolla, ibar de asé koumor toddirore muúmikká tuli aníballa, hár jinísore iba kurbani diballa toiyari ze. Sirik sincere, eklasor uore. Namolla no, popularity lla no, ar de asé koume tali maribo de, tali maribolla no ze. Buzi buzi ore hók asé de tolla, añáttu ki responsibility asé, yiánore ecce kengori ore, mani iba kurbani di fare ze. Ar fóti fóti leader hoddé tará banai leader boni no fare ze. Ar de asé leader hoddé tará university ttu degree fai, PhD fai, doctor fai, engineer fai, leader boni no fare ze. E leader, uite leader boni fare, ze leader e Allaye manúic ibáre leadership or ki diye ze? Takot, cókti, buz. Ze maincóre Allaye leader hísabe attimmi ki goijje, ibáttu hono zagar mazé zaiyóre, buijjó né ze, doctor degree, PhD degree, buijjó né, experience, in no lage hoódde, hono hoódde, philosopher ókkole hoódde. Ar duniyar mazé zedún leader ókkol globally study gorí saile, revolutionary leader, endilla mani de asé, civil right leader, mane tong loiye tamma ókkol, tong loiye gonsong ókkol, nainge gonsong ókkol, endilla mani azad óiye de, azad, independent leader, buijjó né ze? National hero ókkol, buijjó né? Duniyar mazé zedún civil right leader, luk koi luk chai buijjó né leader ókkol, onora study gorí saile, tará school ot no fore, tará school zai no fare, buijjó né ze? To tará kengori leadership diye? Tará kengori? Tará zonom diya leader de tolla, tarare honikka ki gorí no fare, colo gorí no fare. Banawati leader aiyóre tarare defeat di no fare ze. Duniyar mazé zedún leader guzori giyói, e hodún hodún leader school ot no dehe ze. Hodún hodún ehón foijjonto duniyar mazé leader, bout leader class English hotá no hoó ze. Tar mother language ore te proud gore, guñu gore, buijjó né? Ibar language lla zaiyóre international level mazé zaiyóre ki hoó ze? Hotá hoó ze, speech de ze. Itar language ore te ki gore de? Proud gore de, guñu gore de ze. Añár language bebohar goribo, añár language bebohar goribo, ar dor language ka hoitam. Mogor añí buzi, añí hoi zani, no hoiyum. onora dehíba. Hár duniyar mazé de asé, lidar ókkole uggúa language zane, language zane buli lidar óito no zai. Ar de asé, házar dhoilla digiri faiye buli lidar óito no zai. Lidar ibá, ó lidar, indra lidar. Ibá Allattú diya fore lidar. Lidarship or ekkán quality, lidarship or ekkán mezaj. Ibá óttu tuáñre ze thaim mare lidarship or ekkán quality tuáñre di félaibe. Tuáñttu mane, ere, tui fanna gorí farile, fanna, lidar ibá zodi fanna gorí faijje, óttu ki ekkán good opportunity, aró ibá lidarship mare, aró advance óibo. Zodi ki ibár halote, ibár mojbure, ibá zodi school zai no fare, ibá zoloma táki hoddé gele, ibáre zodi ki Allah zodi ki lidarship or quality yián zodi ki diye hoddé gele, diye de quality yián, yiánore dehí faribálla, yiánore manúic ibáttu yián acá hoté yiánore atti mipi gorí faribálla, public hoté tarattú elóm tá fore de. Public hoté tarattú lidarship or quality, hattú hondilla lidarship or quality asé hoté yiánore dehí faribálla elóm lage de, society ibáttu, community ibáttu. Ze thaim ot tuáñttu elóm in táibo, e thaim ot tui hon lidar, hone lidarship di faribo, hone koumor crisis yiánore hól gorí di faribo. Yián onor demager de onor sóge dehí baze. Zodi ki one zodi ki jinis inore buzí no rakó, zani no rakó hoddé gele, honnúa lidar hoddé ibá forok goríbálla hon thaim ot muckil ói zaibo kiyá, koumore bout dhoilla bahana diyore, bout dhoilla bahana di, bout dhoilla dialogue ókkol tún goríyore, misuse gorór hoddé yián onora hoi fare. Añáttu bek goríyore, Chinlin tinta gora no foribo. Añára bout zaga mazé hóbor ói, ki de? Awareness campaign. Hóbor ókkol, speech ókkol di. Buzó né? It does not mean to become leader. Yián hono, mane, lidar ói zagói no. Uggwá manúic speech dile, conference ot mare, mane, media mare, buzó né? White House mare ki, State Department ki, OIC ki, does not mean he can be leader. Buzó né? Lidar uitará ho. Ze koumor crisis óiye, thaim ibá mare, koume cánti fate, koumore dabba dite thaim mare, mane, protection di fare, on time. Tuáñttu biyaram óiye, tuáñttu biyaram óiye di fare, tuáñttu kagoze hon mara fore daktor ottu. Tuñí zodi ki accimi kagoze mari no faro hoddé gele, tuñí mori zaiba goi. Hoddé gele, tuáñttu biyaram óiye de, tuáñttu gaa mare virus goille di fare, zodi ki accimi daktor hañse tuñí no foóñso hoddé gele, tuáñr jan ki hótol ói zaibo, furai giyé. Yá endilla siyasot mare. Siyasot mare endilla asé. Tuáñr thaim ibá loiyóre, accíñ akkale tuñí muúntu aiccó, se thaim mare koumore leading goríbálla. Tuáñr koume zennán saran zannare, tuñí on time. Tuñí zodi ki koumore protection di no faro hoddé, you cannot be leader. You are failure. Tuñí casontu. Tuñí gunagar. Tuñí koumor dase opportunity, koumor golden chance re misuse loittú. Tuñí koumore ki goijjó? Disunited de, disguide. Tuáñr koumor opportunity tuñí destroy goijjó. Ar siyasotdar bútore ho. Zodi ki uggwá siyasotdare zodi ki koumor abas, to nyuta alome tassain gore de. Buzó né ziya? Hamare, accó añáre zodi ki koume sáth de yiánore, policy ibare zodi ki tuñí no hoiyore zodi ki tuáñr own thinking loiyore, tuñí zodi ki speech diyo, tuñí zodi ki hotá hoiyo hoddé gele, ere zodi ki tuáñr hotá zuban ibá zodi golti hoiyo hoddé gele, sára koum dese toba ói zagói ze, sára koum ki ói zagói ze, destroy ói zagói ze. Tuáñr ek abasor zoriya, tuáñr ek movement or zoriya, etolla siyasotdar hoddé tará, koumor lidar hoddé tará, hotá hoite, hái maite, buzaite, beci critical, buzi buzi, huciyaror sáte zubanottú hotá nale. Ekka uggwá politician or zubanor zoriya dec bañza goijje. Example, añí hoiyum ze, Libya gonzo Gaddafi, Gaddafi re kiyólla destroy goijje ze? Gaddafi ekkán hotálla Gaddafi re Europe e mari félai dite ze. Sirif ki hoiye Gaddafi re? Añí, añáre ze mane against gore, añí ítare bilkul aiyé goijjum, bilkul take goijjum. I will kill everyone. Ki hoiye? Añí beggúnore destroy gorí felaiyum. Even the public. Ze public óbok goi, ze óbok goi, añár decor bútore mare, añáre zodi ki añár government ore zodi against gore hoddé ítare, I will kill them. Ítare añí mari felaiyum hoddé. Buzó né ze? Beggúnore maijjum hoddé. Ze aibo aiyok, añár government ore zodi ki tui zodi attack goijjós hoddé. Ítara ekkán hotá dóri ki goijjé de, Yurop guñça zaiyóre ki goijjé de, ítare mari felaiyé de. Ekkán hotá golti óiye de. Zodi kite yián ammare yián no hoiyóre. Zodi kite politically Siriyar Bashar Asare zendilla gorí dialogue tún goijjé, endilla gorí dialogue zodi tún goitto, aijja íte ei mariba no goitto ze. Ekkán zubanor goltir zoriya íte meçir tole gola goijjé. Ín ပညာရှင် ókkole, သုံးသပ် ókkol, onora homot de. ပညာရှင် ókkol dase suine time bimu discussion as a political scientist ókkolore discussion သုံးသပ် ókkolore mare, onora tarare hoide homot de. Endilla Sadi Abi, koumor bútore activism, mane koumor dase political activism, buijjó né, politician, zendilla hoibo ho. Zodi ki añárattu zodi ki hotát koumot, koume sáth de yián to tui be gorí ki hoto dekile, it's the crime. Yián crime koumor uore. Buijjó né? Koumor ekkán opportunity aiccé. Yián re, accími zodi ki kuta gorí no fari, accími koumore foóñsai no fari hote. That is the crime. Political crime. Yián political crime koume maf no goré ze. Hono law ye maf no goré ze. Duniyar maze zedún siyasotdar ókkol asé, zodi golti óiye hoto dekile siyasot maze sáth asé. That's not my business, that's not your business. Yián añár personal business no, yián tuáñr personal business no. Yián koumor business, yián koumor issue, yián koumor todbir. E koumor todbir loi zodi ki añára tuáñra zodi kalare hoto dekile, koumor todbir loi tuñí aile zodi ki yián bazar hísabe, yián business hísabe kalare hoto dekile, belkul eddin eddin saza aiba, belkul koume di zaibo buli añí biccác gorí. Kiyólla? Koum gúmzai no táke. Koum seton ói giyói. Koume azadi sar. Koume cánti sar. Koume koumor dase lou zobinot foijjé de, inor insaf sar. Insaf inore zodi ki añára loibálla zodi ki ducmonore zodi ki añára saza di no fari, ICC mare tuli no fari, hoto dekile. Añára tarare, añárare lou zobinot foijjé de, inor insaf zodi ki añára loibálla no sari, hoto dekile. That is the crime. Yián dase political crime ze yián. Yián koumor sára koumore sogai aiyau de. Aijja zodi ki añára siyasot buzíre hoto dekile, aijja añára mili kiyá no farir, añára siyasot buzíre hoto dekile, añára muúmikká aiyére duniyai gorí dibo, uti gorí dibo, iti gorí dibo, ín no saiyére, añára time di, añára tiañ di, añára doulot diyére, aijja añára muúmikká añárar koumore protection di no farir. What is the reason? Reason yián ki? Yián añí onora tarare hoide aijjum. Yián ki ze añárar ekzonore ekzone attimiyat ki ure? Ekzonore ekzone ki ze attimiyat ki ure? Recognize no gorí añára. Ar añárattu endilla biyaram óiye, hásorot biyaram. Ekzonore ekzone añára bicí hásorot gorí. Añárattu endilla biyaram óiye, ekzonore ekzone forok gora gorí biyaram. Fuk kulla, fosím kulla, uttor kulla, dohón kulla. Forok gora gorí ki óiye ze? Biyaram óiye ze. E biyaram inore Allah lanot gore ze. Endilla biyaram óiye de koumi biyaramore ki gore ze? Allaye destroy gorí fela. Allah Islam mare hoiye. Endilla tui duniyar mare har political movement ókkol zaiso. Zodi ki unity sáte zodi tui move no goro, uggwá agenda loiyére, honodin tuáñre ar zon aiyére, OIC aiyére gorí no dibo ze. UN Security Council aiyére gorí no dibo ze. Buijjó né? Endilla European aiyére protection no dibo ze. Tara zedún movement gorer, e beggún añára sára gorer de. Tara zedún movement gorer, as a European, as a American, as a United Nations, tara movement añára dahá de kiyólla, añárattu information loibálla sá de. Tarar political agenda loi, tarar political agenda loi tara move gorer de. Tarar interest loi tara move gorer de. That's not the right thing. Añárar political agenda loi, añárar interest loi move gora foribo duniyattu. Endilla gorí fare de, collective leadership loiyére, collective organization loiyére, añárattu movement ken deliya foribo de. If you love your people, if you love your land, tuáñr zobinore tuñí zodi ador goró, tuáñr koumore tuñí ador goró, hoto dekile, añárattu collectively move gorí fella, endilla ekkán dil, endilla ekkán buz, endilla ekkán policy loiyére, añárattu movement ken foribo. Zodi ki añára aijjar din foijjonto mane aine fari, hoto dekile, añára duniyare acá no goijjó ze. Duniyare acá no goijjó ze. UN ore acá no goijjó ze. Endilla Amerikare acá no goijjó ze. Beggúne interest loi durot de. Their national interest, their political interest. Aijja añára odún elomdar así, odún fucá ola así, odún doulot ola así. Kiyólla añára muúmikká uggwá collective, uggwá political team, political authority kiyólla aine fari no añára? What is the reason? Aijja onta mari finilo. Ki de? Mani de asé, fanna forot táki giyói, fucá hamot táki giyói. Ki? Leadership ot zaibálla. English bála gorí forir, buijjó né? History bála gorí forir, ar zonore ki gorí fella? Annain loi fella. Mane, ó bole ki, hondilla hoó de, Mane ze thellan loiyóre, buijjó né? Leadership zadde buli. Na, never be leader. Thellan loi leadership zai no fare ze. Degree loi leadership zai no fare ze. PhD loi leadership zai no fare ze. Fuisa loi leadership zai no fare ze. Leader uba zai fare, zennore Allaye diye, brainor bútore diye. Buijjó né ze? Eibabe leader, ibare tuwa fare de. Iba hon no? Ibare tuwai fare de suk, ibare tuwai fare de demak ta. Ibare tani ani muúntu zedde mujibán añára dine fari. Ese quality leadership óiye, koum iba endilla mare. Uti bol maribo, iti bol maribo, uti bol maribo. Beggúne bol kélaibo. Beggúne business goribo. Etolla añí baf-bái ókkolore, añár koumor youth ókkolore, koumor bóinain ókkolore hoito saidde ki, ekebare sára neli aiyó. Koumor de asé opportunity, koumor ekkán akkán nai. Global mane opportunity, duniyai ze ekkán koumore akkán nai diye. Ki akkán nai? Committed genocide. Rohingya koumore genocide ói giyói, miyau to abi lo. Kabaga coya kere. Duniyaiye declare diye. Etolla genocide ói giyói de etolla. Genocide bade ki óiye hoódde yar, onora yíanore báfto ne. Báfto hoódde gile neli aiyó, neli no aiyó hoódde gile zobin yían beci deri no óite. Amatta, amatta yó añára gulami boma foóñsi zaiyum goi. Mogor hátot mare zobin yían zaibo ze. Mogor hátot mare zobin yían zaibo ze. Zodi ki koum iba collectively moumikka no aiyé hoódde gile, personal pocket, business loi, popularity loi zodi ki duniya yían mare dure hoódde gile. Challenge. Aijja OIC ki goijje? Nothing. They do nothing. OIC házar dóilla jinis gori fare. E goribálla añára push gori no fari. Goribálla añára kessú no sai. Just information given dibe. That does not matter, that's the politics. Information diya hoódde ba politics no ze. Yían siyasot no ze. Yíanore siyasot buli tag zoma dite gile afsus. Hoto buzaiyum boi, yían siyasot no. Study gori só goi. Duniyar dase crisis ókkol, duniyar revolution ókkol, duniyar dase movement ókkol study gori só. How they play the game to gain the right, your fundamental right. Tuáñr koubai loille, koubai azadilla ki movement goijje, ki sacrifice goijje. Tuáñttu ki dibálla asé tuáñr koumore, tuáñr koumore tuñí ador no goró, hoódde gile tuáñre ar zone ador goitto. Tuáñttu insaf nai hoódde gile tuáñr koumore Bormar government kiyólla insaf dito? Agottú nizore nizettu insaf táibálla kucíc goró ze. Nizore nize sacrifice goríbálla dase nelo. Nizore nize hók adai goríbálla nelo. Ei thaimot mare be ducmone tuáñre hók dibo de. E tuñí ze thaimot sóiyi óiyo, ze thaimot añí sóiyi óiyo, ze thaimot tuñí sóiyi óiyo, ei thaimot mare areggúa Americane ham goríbálla saibo ze. Añára ham gorídde no, házar American lot fai Rohingyalla ham gorídde. Tará zebor fuza diyóre, tará time diyóre. They never said that. We are working for Rohingya. Etara no hoóddo, añára Rohingyalla ín gorí, ín gorí, ín gorí no hoóddo. Há? Etara free, etara zebor tiañ diyóre ham gorídde. Bout mane American lot fai, bout scholar ókkol lot fai, puñaci ókkol, professor ókkol lot fai, Rohingyalla ham gorídde, Rohingya right olla ham gorídde. Buijjó né? Añára keén gorí de hotá hoilé mottor, añára ín gorí popularity óibolla. Añí ín gorí White House ot zai, Washington DC. Ki óiye tuñí White House ot giyó? Añí White House ot giyé, ki óiye de koumolla? Koum baiccé né? Koumor insaf faiyé né? E koumor insaf ín loi dibo de né? Maincóre hoiyó, maincóre hoiyó. Maincóre no hoó goribo hoódde no. Have a big political agenda. Collectively need to move forward to gain our right, fundamental right. Afsus. Leader. What does the leader mean? A leader bútore e time ot mare zodi leadership kaim gori no fare, koumor bútottu. Perfect collective leadership kaim gori no fare, hoódde gile. Endilla crisis ot mare har koumor bútore. Duniyar mare zedún crisis soli giyói, har koumor bútore dase leader ki gori neri aiyé ze. Ki ze? Powerful leadership. Endilla leader hoódde iba endilla no ze, ham beggún goródde no ze. Leader e faisala de de. Leader e koumolla gora fore de yíanore faisala de de, accountable gore de. Buijjó né? Larar moidanot mare larai. E larar moidanot mare 5 minit mare faisala diya fore, nosto goríballa de naki muúmikká defense goríballa. E faisala yíanore political analysis aiccé yíanore, aiccé mi mane dase kuta goríbar de, aiccé mi dase debate. Buijjó né? Muúmikká marire, araire, mane dase monzil foijjonto foóñsai de lagta, ki de advice re, guideline re dibar de leader. Buijjó né? America mare házar dóilla leader asé de. Everyone is a leader in Congress. But they cannot be president anyone, everyone. Beggúne president ói no fare. Buijjó né? Zodi ki leader hoódde iba, zodi ki misguide, misuse, political mane dase analysis, political, global political issue, national political issue re zodi ki tonte kañi goríyore, buijjó né, koumor hókore loibálla policy re zodi move gorí no fare hoódde gile, endilla zodi leader move óiye hoódde gile, endilla community iba destroy zagói, community iba hók no fa, iba hók iba ducmonottú hók iba loi no fare. Afsus. Endilla leader, what kind of leadership? OIC bole ki de asé, ki Rohingyar leadership de? OIC ki goijjé de OIC? Duniyar maze zedún refugee camp or modot goijjé, more than 300 dollar, mane million dollar, mane US government e modot goijjé. Buijjó né? Canada ye mane more than 300. Buijjó né? Inde European e modot gore. OIC ki diye? 20 million, 25 million. Inde? Há? OIC hon dece de asé, strongly condemn goijjé, Malaysia bade, Turkey bade, Indonesia de gom gom nam mate. Buijjó né? In ki goijjé de tara? Tara ki goijjé de? Tara ki ham gorér de? Tara ki soccen no lo? Ese genocide óiye de, genocide óiye declare gorér de time mare do. Tara mane de asé, dec beggúne de asé, genocide óiye de asé declare no gorér. Aró de asé, UN mane de asé, giya mare. Report tulle de European edde mane de asé OIC, OIC iba de asé aró beci no. Weak, very soft. Ninki? In siyasot na? Tara interest no gore to Rohingyare, mori zagói hoódde. Mori zagói, tuáñra ham tuáñra goró buli. Añára mosul na añára. Buijjó né? Ere OIC re no. Buijjó né? We have to forward ourselves. We have to work together to gain our right. Añárar hókore añára loibálla, añára tíaiyore, añárar todbirore añára ba pending goijjum. Loibálla zodi añára move no gorí hoódde gile, añára destroy ói zaiyum de. Etolla añí aroz gorir sára Rohingya ókkolore. Kurbani dibálla aiyó, insaf kaim goró, hók kaim goró. Koumor opportunity misuse de misguide goríbálla kucíc no goijjó. Allar waste, koum tobah ói zargói. Thousand women have been raped. Añárar maa boin ókkol Moge, Bormaye zulumi goijjé hoódde yián, onora hondilla feel goró? Onor boin óile, onor maa óile, onor zerfua óile, how you feel? Tuñí hondilla kenda goríba? Añárattú endilla ekkán naitimú, endilla ekkán deña, endilla ekkán uinimú nai, hoódde gile añára kengori ham goijjum? Insaf asé na añárattú? Insaf nai to. Insaf nai de tolla aziya din foijjonto Bormar government e añárare mari faredde. Hono change in policy, Bormar change in policy no. Policy change no, no asé. No óibo, mundi óibo, en aca gore na, no óibo. Kiyólla? Añára añára tiyai mumkin asé de tolla. Information share gorar mare zodi ki añára boi táki hoódde gile, politically move no gorí hoódde gile, not easy to gain our right. Añárar hók faibálla asan no ze. Neli aiyó, bus loi neli aiyó, takot loi neli aiyó, doulot loi neli aiyó, time loi neli aiyó. Añár koumor todbir añár hátot. Añár koumor insaf añára goijjum de. Endilla saite óile zodi ki añára insaf loi, hók loi neli no aiyó hoódde gile, afsus báiya. Añí beggúnore aroz gorir, ar beggúnore request gorir, beggúnore cukuriya. Añí honíkkare point goijjí de no. Generally, Rohingyar uore biyaram óiye de, crisis óiye de, inor uore añí de asé onorare aziya. E koumor bútottu endilla crisis ókkol soler de. Ekzonore dabba marer, ekzone ikká marer, media marer, ikká marer, onora hoi faro, buijjó né? Fua no forer din hoór, buijjó né? Gorá no forer din gorer. Koumor ekká dada asé, agenda koumor ekká dada asé, todbirore kalar de tolla, yiánore bon gorí felaibálla. Aziya koumore añí message yián didde. Siyasotdar hare hoó, leader hare hoó, yiánore buzí faribálla añí koumore message yián didde aziya. Añí request gorir, añár video ibá, añár message yián hár koumor hañsé foóñsaibálla. Añí beggúnore dua goríbálla añí aroz gorir, incállah, añára mumkin zaiyum. Añára zinda así foijjum. Jazakallah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.